Give and take policy lamdon kachi tokedo kok ajoksi Meghalaya ahoy mati border along Munit apran damjue pita Karbi Anglong Autonomous Council atum asay chapadudun hai hidat luma usi KSA atum karju Karbi Anglong lapen Meghalaya along le aduya hoy aputhak achavo sai alam kike lam kimi kalilo Bonta labangso Meghalaya lapen Karbi Anglong aduya hoy alam ki kachavo sai aputhak Meghalaya Gov Assam Gov lapen Karbi Anglong Autonomous Council ang bong monsama phan kachingki kachathan kipangkri lapen aduya hoy kelang kipangkri we job Karbi lapen chomang ang bong kacharvo amidi kachuteran aphiong amia kar kithur ahir nang intang thuong ajok pre mati October ajiklo ni phai sirkebani taparahawar amikar inut Karbi khenok bepo oribal tunong asangho arta applicability abangpu Karbi khelapen longri longpat kaching hon pik ajoini phere de pin apranamoi chinghon he pin pen kachasong amia kar along kachiprindun dut ajok chomang mate khasi pinar atum aredeng longri pharman apran chipidun tatlo bonta karlitang oribalte mo aphan ahok pet akangsai longjima longlima puthaki mo aporsi chinibu Lasi Karbi K anong bepo karlitang oribalte mo sangho apran kedam nangjui aputhak ahok pet akangsai kelongja phanlapen iprang kewang journey lapusona kesung kachatong jok plot nangji lapen Karbi Anglong along le phelang aduyo hoy pathir tipsi monsam ke pajap thekje phansi Karbi lojali asong mati KSA chipatir PC pre achikloni phai kreke thomani diphorong sopialong ingsam jinpen Dharna kachachong asai dengnang kok lupusi KSA asongja portum herangke thengnu lamthi nang pachinidun Lapen Assam Meghalaya lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari team Karbi Anglong atum angbong give and take policy lamdon kachatoga puthak komantu neta chadontun thekthi puta KSA K amarbung asongja portum klarda kalamthi chapaklang anani ki support posameni dum je kaduk ita chini Karbi Anglong ra pina cinta po 9 Oktober ni itu makote tapat along urivel timung alang liphan hala Meghalaya pen khasi tumang paksi apran karmuda sela so apran karmuda puthar tame ako arjitholo lo isi jak kapre kitu media source man ajulong lo hala Meghalaya chief minister conduct sama tami se condemn lo unfortunate jala bangke nitum unfortunate puge punune alang ni je ni kusi pui athema kosong unfortunate pune bang thele bangke je alang tum pre plan bo well plan sikiba kusi pui ni lamang athema alang tum se ala tum Meghalaya pen hala dak force do Meghalaya force men bang pamisi dak lapu arlo Karbi Anglong arlo tapat arlo nangelut lapangap lo boda lapangap arlo nangelut lapu lo ti lagi unfortunate kan lese lo so hamu bang ke non head ke lo apong dol hoda lese apong dolo ta non duan bang ke apran dam nang julo lase la sobot bang ke litun ke sentiment ba ining yang je dolo athema la so hamu bang ke ise question da argument lo je pinang asam pen Meghalaya government to give and take a policy ta pinang ando apo se hala tum give and take policy long dong hala son bang ke parlu pondelo purla tum kachini lo ma arlo pen la so posi la twang thin pati hailo ma la so mu tum question do gok lo so question do gok lo posi pakliar hek nei la bang ke la pen ke Assam government la pen Meghalaya government responsible lo tum ke claim tek ke chok che pusa apran ke ramdang lo la sin non ki wang jilang ani bang ke la son na problem ma vidat nang po la son na problem vidat nang po jong si la support ki dam tang hala na October 17 1950 hala so Mikil Hills so kamonai hud ating penta chikro tik thelang kulote resolve ta padona Assam survey pen chenglok survey of India pen chenglok Meghalaya survey pen chenglok resurvey author confirmation la sabang so reformation ke patu dhui ban claim thunang po polisi ni tumbang ke kachunang ritu kali pulote ke bangi lang bangla son isi tormor situation bikok bangke chok chelo athema Meghalaya da munit cuklem ke pupu da cuklem nang ko istame la so situation nang lelang te koson lo te kaching thru ke dam te ko la so kapire ton kopi cuklem da memo pisi bangla la so hon mu du gokji la si la so mu prap jin pen government tu tikul ke bote la ke bangi langan ni tame hada ke do tumara arat bangke soluk sodak ba kaching thru te the son do po la so logo ni tum carbonization bangke kachisong ta dengpon hubom po la heno police atume piposi do joy ditila la bahalo ke chok che bangke la simo pen sim kadot la so kadot bangke pu dojo ti bang kadot bangke mo pen pulo Assam government pen tum thenglong lo give and take la so policy do la si la bang so policy long pen tong
laso arlo ke lapu ki piji phandong ka matha dolo ma laso posi la tum dunde det tilo ma piyo pen pachele nang lason ka matha dolo ma laso posi ni tumang pulo jong si lason bote la bangke hok si ki klem lo bote la bangke ka benglong rat pasi kroyon elo lagi kesi penceng lo ka prek mate ka prek asong do ulang hatum ta kroy ni cisong ansu se cisong bangke ansu se ami de thepo modenon bangke pipi usi klar bom lo utame pipi pusi binan bangke paklang do lo same laso mu bangke mo pen bolo laso situation nang do det pen tame sam police tum la bangso kero khadun ave ta meghala government sote ang tan ra bang kulte alu pen ke dul kok lo ma so homu kamat ha daud do kok lo la si prap jin pen Assam government ba council tum cherap si ka benglong phan ke pakliar dak nang ko kali pipe ni tum ka prang teng la si la hel do theblang la bang pachini thek nang ko jong si la su pen pachin thek thelang ko de chiklo jon joni pachi thek thelang ko de pidet lo ar lok pen ke chikroi tang lo mo de su dak si paklang de jong lo usi matha nang kok ko la lo